Halo, assalamualaikum. Terima kasih sudah klik video ini. Untuk tutorial hari ini kita akan membuat konektor masker rajut seperti ini. Siapkan alat dan bahannya. Oke, langsung aja ke tutorialnya. Ini aku lebihin benangnya ya buat bikin cantolannya. Kita bikin magic ring. Selanjutnya rantai sebanyak 3. 1 2 3. Selanjutnya bikin setengah double crochet, masuk 2 benang dan tahan, bikin lagi, bikin sebanyak 4 sampai total di hakpen itu ada 5 benang ya. Ini udah 4, bikin satu lagi. Nah, ini totalnya udah ada 5 benang di hakpen ya. Selanjutnya kita ambil dan masuk di semua lubang, di semua benang, rantai 3, putar, bikin 1 setengah double crochetnya di lubang ini ya. Di sini kita bikin 1, bikin setengah double crochet. Selanjutnya kita masuk di lubang rantai ya, bikin 3, nah ini di hakpen udah ada 5 benang, slip, bikin 3 rantai lagi, putar, masuk di sini, bikin 1, masuk di lubang rantai, bikin 3, 1 2 3. Selanjutnya slip dan 3 rantai lagi, putar dan bikin pola yang sama ya sampai ada totalnya itu 18. Ini kita udah bikin 3 ya, bikin lagi 15 seperti ini. Ini udah ada 18. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18, rantai 1 dan putar. Kita slip stitch di sini. Selanjutnya bikin rantai sebanyak 13. Dan slip stitch di sini ya, di lubang yang sama, tapi aku masuk 1 benang ini, lanjut masuk di lubang yang sama, slip stitch. Nah, ini buat cantolannya ya. Selanjutnya bikin 5 rantai. Kita masuk di sini di lubang antara motif 1 dan satunya, kita bikin 1 SC, bikin 5 rantai lagi. Kita masuk di sini, bikin 1 SC. Nah, ulangi ya pola ini sampai ujung, jadi nanti totalnya ada 10 lubang rantai seperti ini. Nah, ini udah selesai sampai pojok. Totalnya ini ada 10 lubang ya.
Ini lubang terakhir, kita masuk di lubang magic ring ya. Di sini bikin 1 SC. Selanjutnya rantai 1 dan putar. Nah, selanjutnya kita jalannya masuk di lubang rantai ini ya. Bikin tusuk SC sebanyak 3. 1 2 3. Selanjutnya bikin 2 rantai dan slip stitch di sini. Bikin SC lagi masih di lubang yang sama sebanyak 2. Jadi satu lubang ini kita isi 5 SC ya. Selanjutnya masuk di lubang ini ya, di lubang rantai depannya sama polanya, bikin 3 SC, 2 rantai dan slip stitch. Bikin lagi 2 SC, dan lanjut masuk di lubang selanjutnya. Ulangi ya pola ini sampai lubang rantai terakhir. Nah, ini udah terisi semuanya ya lubang rantainya. Selanjutnya kita slip stitch di lubang yang sama ya, di lubang rantai yang terakhir ini, rantai 1 dan putus benang. Setelah dikorek, lanjut kita bikin cantolan satunya. Ini benang yang aku lebihin tadi ya. Kita bikin rantai sebanyak 13. Selanjutnya slip stitch di lubang yang sama. Rantai 1 dan putus benang. Selanjutnya pasang kancing. Dan ini dia hasilnya setelah dipasang kancing. Ini aku bikin satu lagi. Dan sekian video tutorial dari aku, semoga videonya bermanfaat dan sampai ketemu di video selanjutnya.